Tov chào taux zuangx muoz-doic, naaiv hitv mbaeqv ziangh hoc gorngv leiz zingh thời sự Iu-Mienh waaic yiem đài phát thanh truyền hình Lueiz Saengv. Yiem leiz zingh ih hnoi maaih guoqv diuh fienx hnangv ganh nqa'haav naaiv. Zouc 4 hlaax weic fun-fiev 2023 hnyangx, koi zouc dangv 6 hlaax saeng-1 taux 30 na'hnoi. Daan baauv zouc cuotv hlaax mbiauh sengx leiz. Zuqc mangc taux ziangh hoc jauv cơ cấu zuangx qiu biouv 2023 hnyangx. Baac saav thi gong duqv 62 la'bih dongh dauh dauh laangz zaangc. Duih mbiungc baeng ndaauv ndiev luo hei. Ziouv gan leiz zingh mbuo muoz-doic jiex mbuo mangc nzuonx. Jaa tim siou leiz jai ji guang. Fu'niv borng tengx laanh zouc nyanc. Naaiv hitv mbuo muoz-doic jiex mbuo jienv mangc leiz zingh. Doic chủ đề dongh hnyouv zuqc zoux njiec hoic taux fun-fiev. Zouc 4 hlaax weic fun-fiev yiem deic-bung saengv 2023 hnyangx koi zouc dangv 6 hlaax saeng-1 taux 30 doic camv diuh sic lomc. Yiem naaic mbaeqv koi zouc diễn đàn fun-fiev, zunh fienx bouh hlang hiuv duqv cing nzuonx baauv mbeqc goux mangc fun-fiev, koi zouc guoqv diuh sic kaamc goux mangc qaqv zoih bun fun-fiev maaih seix zaangc gauh naanh. Koi zouc chiến dịch truyền thông da'jaa tim hiuv duqv cing kỹ năng bun fun-fiev huov mienh cộng đồng nzuonx dongh hnyouv baauv mbeqc fun-fiev. Da'yietv mbaeqv mbungh zorngh nyau zomx jauv mborqv fun-fiev yiem biauv mienh. Koi zouc guoqv diuh sic a'hneiv nziaauc koi guoqv lớp năng khiếu bun fun-fiev bieqc mbungh zorngh mborqv mienh zomx mbungh zorngh zoih naanc ndortv wuom. Cuotv hlaax mbiauh ih hnyangx Janx-Saengv hlaax cepv maaih 23.330 lengh hnangv mbiauh. Yiem naaic mbiauh yietc camv cepv nziouv yiem deix hnangv maaih 13.000 hnangv aqv, aengx maaih wuov buonc mbaeqv bieqc zien camv. Ih zanc cuotv hlaax mbiauh yietc camv mbaeqv yiem deix hnangv duqv mienh maanh zingh dorng hlaax cepv zouc ziangx yiem hmz hlaax. Doic buonc lingh buo camv yiem deix aiv deic ngành nông nghiệp cunx mbuoqc mienh maanh cuonx zunv mbungh zorngh gaeng baengc hoic siou nzuonx gaanv siepv yiem camv cepv nziouv. Maaih lingh daaih hlaax cepv cuotv hlaax mbiauh bieqc jangc ziangh hoc longc da'yietv. Ih zanc loz-hei maaih 3.330 lengh hnangv aqv jiu biouv. Yiem naaic buoz-ndau zuangx siang maaih 1.000 lengh hnangv aqv. Buoz-ndau bun siou nzuonx maaih 2.500 hnangv aqv. Doic sản lượng duqv maaih 67.300 tấn. Jiu biouv longc cơ quan chuyên môn cunx mbuoqc bun mienh maanh zuqc da'yietv mangc taux ziangh hoc cơ cấu zuangx. Ei gan zuangx siang jiu biouv bieqc i camv jien, bieqc camv cun dangv 2 hlaax taux 4 hlaax, jouh dangv 8 hlaax taux 10 hlaax. Jiu biouv yaang mbaeqv jiu biouv ndaang, domh jiu biouv, jouh jiu biouv ngeuqc đại hoàng, yiem hitv zuangx goux mangc mbaeqv zuqc zoux longc gan bungx hungh kỹ thuật ginv sin hiuv duqv mbungh zorngh gaeng baengc duqv hingh. Ei gan kế hoạch yiem camv 2022 deix 2025 hnyangx, baac saav huyện thi công 46 diuh dauh dauh laangz zaangc gan leiz zingh buoqc ziqc quốc gia zoux faaux nyanc hopv triều đình yiem deic-bung fih mienh zoqc dauh deix hnangv, doic baav lianh ndaauv maaih 73 la'bih domh. Gorngv diuh jauv jangv maaih 6 ciqv, jauv metv maaih 3,5 ciqv, doqc bê tông xi măng hoz maaih 20 buon, baav lianh zinh mbaeqv 95 cunv zinh. Yiem naaic ngân sách trung ương mbaeqv maaih 31 cunv zinh, ngân sách huyện maaih 2.209 lengh zinh, mienh maanh zuqc cuotv maaih 11.609 zinh. Ih zanc guoqv diuh jauv zuqc duqv zoux duqv maaih 62,42 la'bih domh. Kungx leiz zingh buoqc ziqc quốc gia ceix liepc siang-laangz zaangc zuqc ceix liepc 24 diuh jauv, doic baav lianh ndaauv maaih 26,5 la'bih domh. Huyện cui bun cunx fienx cui bun mienh maanh bun ndau cuotv gong-bou, guoqv cơ quan đơn vị liên quan ndau zoux gan cộng đồng gorqv siec, jaa tim kiểm tra giám sát chất lượng tiến độ công trình. Dangv lungh ndorm nziouv hmz hlaax 11 na'hnoi, loz-hei mbaeqv zungv duih mbiungc, jauv maaih camv norm dorngx duih mbiungc hlo. Yiem naaiv nzunc duih mbiungc mbaeqv baeng ndaauv maaih 4 taux 5 hnoi. Lungh duih mbiungc camv mbaeqv haih cuonx zunv yiem guoqv huyện Buv Orn, Buv Sengx, Wuonh Bienh, Baav Haa, Mungv Korng, Jauv Diqc Siec, Sapa, yiem deix aiv deic zuqc ginv sin mbungh zorngh duih borqc borngz mbuoqc limh. Mbungh zorngh hitv duih mbiungc hlo mbaeqv haih maaih loqc guaatv yiem ndoqv jauv hlen. Yiem deix aiv deic mbaeqv zuqc mbungh zorngh wuom yiemc. Buonv nhiệt độ njiec aiv hnangv naaic mbaeqv lungh laangh jauv namh bieqc lungh muonz jauv lungh ndorm nziouv. Muoz-doic cien hnamv, hnangv kungx zoux faaux số lượng mbaeqv mv cuonx zunv bouh hnangv chất lượng, hnangv naaic mbaeqv huov mienh goux mangc nyei buonc siou nyiemc mv hnangv. Doic naaiv diuh sic camv huov mienh goux mangc jai yiem Ziec Guangv Siec Buv Sengx huyện zungv mangc taux bouh hnangv chất lượng sản phẩm, maaih dorngx maaih cuotv orn dingc mbaeqv jaa tim siou leiz sản phẩm yiem deic-bung. Yietc baan siec thành viên yiem tổ hợp tác goux mangc jai laangh zungh laangz maaih taux ziangh waanc jai buonv. Gorngv huov mienh jai jienv zorqv buonv ga'naaiv nyanc chế biến ganh maaih jauv maaih ndie mbungh zorngh baengc. Mienh maanh mbaeqv zungv siou leiz gauh hnangv. Da'yietv mbaeqv yiem ziangh hoc vật tư maaiz bieqc hnangv hnangv ih zanc. Yiem i hlaax dauh, ziangh hoc diem vaccine jauv chế độ bun nyanc dorqc Lâm Thị Dung naaic huov mienh da'yietv mangc taux daan baauv tỷ lệ bun jai ziangh hnangv. Nói chung nó lắm bệnh lắm. Thế nhưng mà tầm Gorngv muangx jai mbaeqv zungv maaih camv nyungc baengc haic. Mv gunv mbaeqv i haaix lengh mingh wuov hingv mbaeqv liuz baengc, mbuo bungx maaih buo haaix nyieqc mbaeqv mv bun nyanc gaamc, nyanc ga'maeqc mbuonv. Sản phẩm jaa-bungx zorng mbaeqv zoux duqv chất lượng, dongh hợp tác chế biến ga'naaiv nyanc nzengc jiex guang juqv gix maaic jai orn dingc, chế biến sản phẩm jai ipv nzauv, doic buatc maaih cuotv orn dingc jai zoux duqv chất lượng tengx bun dongh hợp tác chế biến taux duqv jangx 10.000 jaan sản phẩm jai yietc hnyangx. Sản phẩm jai ipv nzauv mbaeqv duqv chứng nhận OCOP, maaih dem juix cuotv gorn-baengc giấy phép zoux za'eix chứng nhận baengh orn ga'naaiv nyanc. Dorngx mbaeqv zuqc duqv bong tengx guangc baav tim nzuonx camv dorngx hiuv duqv tim taux sản phẩm. Jangx jiex guang siec maaih 375 huov mienh goux mangc jai. Jong baengh yietc hnyangx mienh maaih maaic cuotv dangv 500 taux 600.000 norm jai yiem hei horngc gu'nyuoz jiex yiem ga'nyiec saengv. Ih zanc jaax maaih aengx aengv, mv gunv mbaeqv goux mangc jai yiem gueic pi zorng, goux mangc yiem ga'ndiev ndiangx-lomc zungv duqv camv huov mienh ginv zoux, jauv xuân nhập bun camv huov mienh. Thực hiện cái nghị quyết 10, chúng tôi cũng đang xây dựng cái mô hình. Zoux sic nghị quyết số 10, yie mbuo chỉnh dongh thành lập mô hình goux mangc jai ga'ndiev ndiangx-lomc, gan nqaang mbaeqv benx thương hiệu jai jiex guang, maaih dorngx maaic cuotv hei horngc jauv maaic cuotv sản phẩm orn dingc. Goux mangc jai quy mô hlo maaih liên kết yiem maaih maaic vật tư chế biến sản phẩm. Camv tổ hợp tác yiem jiex guang siec nyei gaeqv zoux chỉnh dongh gorqv buonc thành lập thương hiệu jai jiex guang baengh orn, doic buatc leiz bun camv huov mienh siou nhập lomc, daaih siou wuonv buatc leiz sản phẩm deic-bung. Muoz-doic cien hnamv, zoux sic mengh borng tengx hội viên phụ nữ zoux faaux nyanc hopv mbaeqv yietc yiem gorqv buonc sic maaih domh a'leiz, zuqc gorqv buonc ceix liemh seix zaangc huov mienh gauh nyanc haengh fuqv. Yiem camv taux gorqv cấp hội phụ nữ yiem saengv mbaeqv zuqc koiv zoux camv bungx hungh cingx lorz longc. Maaih IHA ndiangx-zuangx fih ndaangc mbaeqv duqv dorh wangc daamh meih naaiv huov mienh yiem fin-ngaanh siec ba'saav nquenc zuangx sai yinh. Yiem 2018 hnyangx jaax siou maaiz sai yinh biouv zungv aiv mbaeqv duqv hội phụ nữ siec cunx fienx dorh meih cuotv zuangx yietc jiex zuangx gueix pi, duqv borng tengx tim yaang kỹ thuật zuangx goux mangc. Ih zanc dorh naaiv huov mienh nyei gueix pi zungv hlo hnangv, zuov deix bun siou nyiemc hnangv. Zuangx mv duqv, mv hiuv duqv zuangx gueix nziouv mienh zuangx mbaeqv zuqc buatc duqv zinh camv haic nyei. Yie mbuo zungv haiz zuangx zungv haiz zaih aqv, yie zungv haiz gox aqv, zungv hiuv zuangx se gorngv hiuv duqv zuangx nziouv nyei, yie zungv ih hitv duqv deix baav thu nyiemc aqv. Doic maaih 100-300 huov mienh zoux nyanc weic zoux nông nghiệp, ga'hlen siou wuonv duqv mô hình zuangx ndiangx nyanc biouv. Hội phụ nữ phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa zuqc longc qaqv borng tengx bun dorh nziex liepc benx siang-mô hình hnangv zuangx nyor faapv, dâu tây yiem ga'nyiec gitv horpc zipv kaeqv trải nghiệm daaih bouh hnangv siou nyiemc. Cũng muốn là giúp cho chị em phát triển từ cây nho. Về cái thứ nhất là Ih zanc phường mbaeqv kungx maaih doqc yienx i zuangx naaiv nyor, yiem camv taux mbaeqv mongh oix zoux cuotv jangv bouh hnangv siou nyiemc bun dorh nziex mbuo. Đề nghị dorh nziex mbuo zungv nzuonx khoa học kỹ thuật, lớp tập huấn daaih mbungh zorng gengh baengc hoic. Nhiều hộ gia đình khác. Zoux cuotv jangv phong trào phụ nữ borng tengx laanh zoux nyanc, gorqv cấp hội yiem saengv zungv fih horpc zoux sic longc gong sic paaiv bun gaav doic huov mienh jomc, guaav laanh mienh zingh sou, tong jiex 566 doqc zanv zinh gaav zinh, zuqc douc buatc leiz bun 19.000 lengh hội viên phụ nữ zipv nitv gaav zinh zoux faaux nyanc hopv. Kungx Sapa maaih 55 doqc zanv zinh bun gaav weic hội phụ nữ gunv siouv doic maaih 1964 tổ viên bieqc zoux. Phối hợp cùng với các cái hệ thống ngân hàng, đặc biệt là ngân hàng chính sách xã hội. Hội Liên hiệp Phụ nữ Sapa borng tengx duqv maaih 20 lengh m'sieqv mienh zoux za'eix liepc benx biaa hợp tác xã, tổ hợp tác yiem canh seix, ceix liepc mô hình nzaaux Iu-Mienh nyei ndie, zoux benx ndie-congh. Yiem 2023 hnyangx yie mbuo zingh dorng aengx citv zoux jangx sou bun hội viên goux mangc mbiauz hôi bieqc canh seix. Khởi nghiệp của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Lào Cai tổ chức. Tong jiex diuc sic domh hnyouv borng tengx weic hội phụ nữ hội viên, phụ nữ zuqc zingh dorng siou wuonv duqv năng lượng, hnyouv oix zoux daaih liepc benx mô hình zoux nyanc benx biouv. Jiex naaiv mbaeqv yie lamh yienc zoux sic mengh buonc sic phụ nữ yiem huov mienh jauv triều đình, nqorngv buonc zoux sic longc buonc sic zoux nyanc zoux hopv triều đình yiem deic-bung. Muoz-doic cuotv mangc luoz leiz zingh thời sự gorngv Iu-Mienh waac yiem đài phát thanh truyền hình Luoz Saengv. Baac nor taux zuangx muoz-doic liouh ziangh hoc mangc yie mbuo leiz zingh, henv buo muoz-doic bieqc leiz zingh gan nqaang. Jien hnamv taux zuangx muoz-doic.